Það er ekki að sjá að lífið neitt illa eins og við getum. En ég nú ekki að sjá að geta mikið. Að ræfillir hennar frá fisk og einu eitthvað enn verri, sko. Hangir yfirleitt einhverstaðar út í hotni og einn. Þrátt fyrir að hinir virðast sækjan í félagskapin, í hópin. Einstakarsinn sem að rúllar eitthvað örlítið stutt á eftir þeim og snýr svo við og fer aftur í hótt. Ekki ósennilegt að hann verið svo fyrsti til að fara. Allir tíni svo bara ekki tölni einn af þeirum. Ég væri ekki hissa á því. Ekkert mjög hissa á því. Það prófið að summa eitthvað að þessu. Þá verður þetta svo óskýrt að það loðir nú. Óskýrt verður það heldig. Sjáum hvernig þetta kemur út. Vanda mér ljós. Tvekja fyrir ljósið var leiddi út þannig að það ekki til sambandi, það bara ein lítil pera þarna, ein pera þarna. Orðin afar slöpp og aldur við mig. Þetta bara svona pröfuvídeó. Sjá hvernig. Það taka reynilega miklu meira ljós.